Chell un Oriant zo bet savet e 1666. Ya, 666, niver un diaoul. Daoust hag-eñ 'vez en Oriant Chell un diaoul? Dija lesanv ur gêr. Chell deut pempor, pemp, el pemp tu ul pentagram. Ha neuze, petra e vez posupl kavet 'barzh unan ag ar porioù? Ya, un bentagram. Met n'eo ket tout. Pa sellet doc'h hanternoz en Oriant, petra zo? Ya, Kastell an Diaoul. Sellet ma dor anv ul gêr e galleg, Lorient. Skrivet eo get serr lizherenn el Lucifer. Hag e Belton lâret din, en Oriant, e vez skrivet get her lizherenn rik-ha-rik èl Un diaoul. Setu aldan-maez un Oriant. Ne welet ket netra ? Sellet mat, ma zoomet dre al vag e vez posupl gwelet un diaoul. A-ved achuain e 2011 ur sal satanezet zo bet dizoloet bar ur blokouz da loened marv hag un arched a-ved bugel. Bremañ ne c'hellit ket lâret ma ne gouier netra.